hey ndicela ningandivi wrong guys, nendi-understand abana sidalwanga ngokufanayo, abanye abantu ngamalungisa ukubona lawe, but mna ibangathi undenza weak man xa uzawuthi undicebisa ubusithi hayi suba hoya ankile, ibangathi uyandozelela man, awuna-faith kwi-abilities zam. Ndiyi-revegetarian kaloku mna, yohejani survives on a vengeance-based diet. Isimenxe ndiyakholwa kusonyula ndisibeke endaweni yaso without fear or favor. And ekugqibeleni i-content yonke man le nonsense, and this is what I do mna, I roast izimenxe zabantu. I'm not even gonna say for a living, but ke it pays some bills. But ke asikho lapho namhlanje guys, sikhule sincithane kaloku thina singayibizi ibullying. So I'm built for this shit and I'm conditioned for all of the hate that comes with it. Ifana nabo yazofike besithi kwezi comments, uzulu ingena izulu ankile, efonini wathi vazikhiphi nakwelo zulu, efonini mhlawumbe ndishaye kwami nango yapha. Ndingothuka mosenifika kweza phela igate o-Abraham besithi esingapha ankile, ndingathi hayi xa double check nalbe zincwadini for awusho igama lami lilapho, andibhilongi mosabe VIP mna, bekufanele uba ndiphaka ugeneral kulamjita umlilo nefolokhwe yabo ezulwini, ngathi ndingabhoreka mani mna. Yo akukhona abasisanda fonini bathwekhayo namahenyukazi ayajajwa, kanti siyabadinga mana abalusi abelayifini, because ekugqibeleni ngabantu nabo shem, noba bekho perfect ke abazungathandwa. Kubani lo yena yedwa uzathi abe perfect nafundini aphakame amepha kwipulpit asixelele uba yena yedwa wenze njani?